Praise God. I take this obligation to thank God for the gift of life that He has given us at this moment. Shelelo khwarerere kumwenya ngakho kutuye mu Mariko 14-58. Awe nawo Yesu Kristo nga wemikhile weni we babandu wababolela ali ndi khutsa khusambula ikanisa yenyu yosi itsana anombekhe ese munakhu tsitaru bandu babanga beyanga nabi khwayombekhela kimyakha atsa ariena nombekhe. Awe nawo bana bawele babanga bamuwamba nesuulila bari bamwila Pilato. Awe nawo bandu batandikha khumufutsila kamare, batandikha khumuwayilisa, batandikha khukanikha ebindu bikhali bitwela ta. Baloma bari arisa ing'ola khubona waba ukhupa khubona nga bakhola bari bali khumubirisa mumbele ya khuswasibwa khulwe nako byese ninawo libulafi nebyosi tsana. Yesu aba omugumu wekhalilikha lwekhubakana khutabusisa sisindu syesi papa amuruma nakhole. Bana bawelesekila lweselelo khuli khutsa khwimbila atwela ngeno mana Yesu iwe niwo wakhile okhwisayibwa lwekhuba mbawo kundu ulingewe ta sikila ta wakhilewe wakhile okhwisayibwa wakhilewe Yesu wakhile okhwisayibwa wakhila. Lwekhuba wenawo nga watsile khubona bakoko ba Lazaro atu yamasanga bali khulila wababolela ari mukhalya ta ari atsa khulamo bandu batakhufukilisa ta nenga babanga bekanakana ababasutile babelele khungani babanga balo walakila Lazaro ari nyokha Lazarus wa mungani wakobola kumulamu sherifa shabanga sikobolela papa wele sikila obona lweshelele ndi khulomana Yesu wene okhwakhile okhwisayibwa lwekhuba mukhasela khebulwale khesindimo khano mbawo kundu unyala khunjweta ta khulwebilozo bulwale bwebilozo buli khusumbwa bubwongo bwose mbawo kundu unyala khunjeta ta basali bawo babandurirekho bano bosi tsana mwe wengene niwonyala khunjeta mukasha bana bawe niwonyala khuboliawo wabele wafunile bizibu khobona buli mutwela sakhakhufeyo ta buli mutwela buli sukhotsa bakhuchukhilekho nga nakhukhubolela nani lomela atwela nine sori wakhile okhwisayibwa wakhilewe Yesu wakhile okhwisayibwa wakhile. Bana bawele khukhola lisina elyo ni bamalaika batandikha khumuruya omanyori aguma abanga agumila bikali nga wetsile khusibala khuno bandu bakali bamwambasisa niye khuba omukhosi we bubeyi lwekhuba sibamufukilisilemo ta nekhebulila byesi akhubolela lwekhuba akhubolela mu Yohana 8:32 nga akhubolela ari uyokana emikhe khumazima kene kamazima kamukendese busa yayewe niwo khowulile bulafu Yesu lelo sino nga nakhukhubolela nani bindu bili bikali byesunyala wabakho wikomba mubulamu bwo bili bikali byesunyala wabakho usaba khasela khano nenga nakhukhubolela nani ngosili khusaba esindu syekhusibala ta sokhosabe papa akhuwe bulamu ni kamakesi lwekhuba ndi bulamu nibwo bukaka bufura bukaka buno bwositsana bana bawe abe ukhaba ni kamapesa nenga soli ni bulamu ta. Khubolela nabi khutambamo kumukasi ari nimo nishondi khusaba nani sokhoyime papa wele akhuwe bulamu bukhawawo ta. Umanye ori kumukamba kuno akhabanga kumubili kwo kwafile kumukamba olifuna bulamu bukhawawo ta. Sikila obona lweselele ndi khulomana Yesu iwe nowakhila okhwisayo. Anyala khubasaba wasaba kimyakha nenga safuna ta werebari sina kile sekhafuna ta ate nga nesesaba sitwela ngana khukhubolela nani lweshelelo sino koro omwene osokha warangisa kamatsime bweni wo ebaibo neyabubanga ekhubolela warangisa nikhukana waba ni busali ulobilokanile welana khuwambilekho khwikulile tsinzila tsyo byositsana bitsebula sina kile nomile ndi usabe bulamu ni kamakesi khebulilori kamakesi nisho shebukaga sifura bukaga bwositsana lwekhuba ndi akhaba ngotsa musekendi korenikosi lutwela khelikhumi awenawo nga wele walomele Solomoni ari mubindu byositsana sina sesukane khukholela. Solomoni afukha masi wasaba ari papa wele sabombe kamakesi nikhumanyakho nenyalisa khurangila abandu bowaba batabule isukana bana bawe sasa bokho bukaga ta weyereba mubulamu bwo lweselelo ngowunile khutsa khusaba khosaba sina mubulamu bwo sokhoyime buyinga bwa papa sokhobikhe bukaga bwo musitowa syesi omwifi akhanyala okhwiba ta omwene ngowabibikhile bulayi kumukambo khafunemo bikali lwekhuba ndi sina kile nomile ndusabe kamakesi khuli nomulala abe bulafu iyo waloma ari omwana oyo ali mufindi busali neniyelola wamanyikhane bandu bamuwulililamo sina kila ekhubolele sino kamakesi kali busanga khashelo khembusi khebulila ori bilukana tsimbusi tsinyakhuba tsingali nekhebulila ori buli mbusi iba ni khashelo khakho munishondi akhaba newengolya khunyakhoba khufananile bakhulanga bari fesitsana khuli babandu notekela ori kamakesi buli mundu ali ni kakele. Haleluya. Lomori wakhila wakhilewe Yesu wakhilo khwisayibwa wakhila bana bawele Yesu engene niyo wakhila mumbele ingumu isulimo khasela khano ebyo byosi tsana byesi khowiyambasila bubibi yengene mulange atsobanga khukangulula lwekhuba niyo ngene wakhila niyo ngene owulilisa kamalilo ako niyo ngene okhasosola ta niyo okhachukhangana ta balala bayiyakhukana khukhwikatawo khana bakana khukhutomesa neniye sabanga ashukhangana ta fukilisa atsobanga akhulwanila atamala newonafuna bikali lwekhuba ndi niye sashukhangana amala akanikha byangali khukhwama esipapa wakhilewe. Mubike. Nende khasela khano.